ja ülioluline. Seekord on meie teema rohestrateegia. Me vaatame taas kaugele ette. Meil on sihid seatud ja me otsime ühiseid eesmärke, mis meid seoks. Ühine eesmärk, see on nagu gravitatsioon. See tõmbab, ühendab ja teeb tugevaks. Ja mõtted algud on ülioluline tööriist, et me leiaks ühise eesmärgi, et olla rohkem konkurentsivõimeline. Ja kujundada seda sidusa organisatsioonikultuuri ühiselt eesmärke leides ja arutades ja neid tehes, siis me oleme tugevamad. See, kuidas me sinna jõuame ja kuidas me seda täna arutame hakkame, ma palun siia meie rektori, professor Titlandi. Aitäh, Kaja, sissejuhatuse eest ja tänan juba ette sind ka nii nende mõtted algute kui ka veel tagantjärgi või veel kord eelnevate mõtted algute korraldamise ja vedamise eest, et ka nagu Kaja märkis või mainis, siis mõtted algud on üks osa sellest, et teha ülikooli sidusamaks organisatsioonina ja kaasata ülikooli teadlasi, õppejõud ja kõiki ülikooli liikmeid meie tegevuste kavandamisesse, et täita ülikooli ka strateegilise eesmärke, et olla parem ülikool nii iseenda jaoks, meie kõigi jaoks, meie tudengite jaoks kui ka Eesti jaoks.